Ex-beauty queen Beauty has been disqualified from Big Brother Naija season 7 competition. Guys, if you've been following this Big Brother Naija from the very onset, you know that this beauty of a girl, you know, she gets this temperamental character, okay? Beauty na very temperamental girl. Wetin make dem disqualify her na because of her, you know, temperament. She dey very, very harsh. She no dey calm down for anything. No wonder they make this parable say, no use the way body take scratch you take scratch am. If not, you go give yourself mark. It's so painful that she had to leave the competition this way. 'Cause this girl too fine now. She too fine to dey behave like this for Big Brother Naija. Don't forget the incident started yesterday after the Saturday night party when the housemate Beauty engages fellow housemate Groovy in a heated argument over say e dey dance with Chomzy. Na wow! Person no fit dance with somebody again. Me, as in the thing just dey pain me sha, say dem just evict this girl because we no just dey expect am at all. Say make dem just evict this girl. But her character for the house, most of her fans come dey talk say, but how come this girl win Miss Nigeria? Eh? She fit tolerate win Miss Nigeria. Just Big Brother house, you no fit tolerate. Now, they just evict you, make you comot. The thing just dey pain everybody somehow, sha. One thing wey some people need to know, if you know say your brain no dey carry alcohol well, no just take am at all, because all this attitude wey Beauty just portray for BB Naija house, and immediately she finish drinking, she no fit control herself again. She begin dey yarn apata, you know, just dey yarn anyhow, you know, dey talk things wey she no suppose talk. Imagine her dey talk say Groovy suck her bobby and finger her VJJ. Ha! Na wa o, and e come even still talk say e thing small. Which kind talk be all those one? Guys, una need to see Beauty character for the house yesterday. Make una see how this girl just take dey behave. To the extent she no wan even listen to anybody, you know, say because say Chomzy dance with Groovy, why Groovy go dance with Chomzy? Na wa o, yeah, I no come understand again o. They dey try to explain to Beauty how the matter take play for the house. She no wan listen. She just dey shout, just dey shout. Na wa o, to the extent she even fight with Fina. She even fight with Amaka. She no wan listen to anybody. She just dey fight anyhow. A lot of people in the comment section come dey say, "Ah, na wa o. So how come now this girl take win Miss Nigeria?" Because according to her, she say she be queen and she still dey hustle. So people come dey talk say, be like say this girl still dey hustle with her kpekus. Okay, that is why she won the Miss Nigeria. My people, me, I no know. I no know how she take win am o. Because with this her character wey she portray, no be small thing o. And when she dey portray all this behavior yesterday, a lot of people come dey talk say, "Ah, this thing wey this girl dey do go get her disqualified from the house." So everybody come dey pray make this girl calm down. As Groovy talk to this girl reach, lie lie, she no gree, she no gree. She dey shout, dey hala. My country people, some people get temper o, some people are highly temperamental. Beauty is one of them. Anyway, my country people, if you get interest to watch the video where Beauty for display, where Beauty for let them know say yes, say she be temperamental person, say she no dey take correction, just click on the link wey dey this comment section. Just click on the link wey you dey see for the comment section. So just sofri go watch the video for our Telegram channel, because we no fit upload that kind video for here. If we upload am here, dem fit come give us issues. Just go there, nobody go disturb you. Just watch am, enjoy the video there for our Telegram. If you finish watching, no forget to join our Telegram channel as well, because we dey do giveaway there, we dey do a lot of things there as well. Thank you so much, guys, for watching. Don't forget to leave your comment down in the comment section. What do you think concerning this beauty of a girl? How dem take disqualify am, if BB Naija do am well or e no do am well? A lot of people in the comment section no just dey happy with this girl at all, because the way she take behave, dem no like am, dem no expect am. As everybody pray for her reach yesterday, say, "God, make Big Brother Naija no come disqualify this girl." The prayer no work o. Big Brother Naija come, e still disqualify her. Say make e leave the house immediately. Disqualify na very bad thing o, meaning her tenure don expire for BB Naija. Thank you so much, guys, for watching. This is Naomi's Talk Show. Guys, hit on the follow button to follow this page if you've not done that already. and also put on post notification to get notified whenever we drop any latest update or celebrity gist. You go be the first to get the notification and watch the video. And also forget to help us share our video. As you do so, God bless you. I'll see you guys on my next one. Bye, guys.